að einhver hefði sagt við mig, já, ungar konur náttúrulega taka ekki leigubíl. Og við erum búin að skapa þann veruleika að ekki bara að ungar konur eru svona smeygar við að taka leigubíl eða taka leigubíl í minna mæli. Það er bara orðin viðtekin venja að ungar konur taka ekki leigubíl. Ef einhver hefði lýst þessu yfir og einhver hefði sagt við mann fyrir nokkrum árum að þetta yrði veruleikinn sem við byggjum við, að þá hefðum við alltaf tekið í handbremsuna. Jú, góðan daginn og velkomin í hlaðvarpið Pæling dagsins. Ég heiti Þórarinn Hjartarson og í dag er 7. október og árið er 2025 og ég vona að þú hafi verið gott, kæra hlustandi. Þessi þáttur eru í boði Drífa.is, Happy Hydrate, Fiskhúsið.is, Bæjarins bestu pilsur, Pólsen bílrúðuskipti, Heitir Pottar.is, Alvöru Bón og Pálsson fasteignasala. Nú, þið þekkið þetta, ef að þið viljið fá hana þátt á undan öðrum, að þá farið inn á partus.is /1 pæling og gerist þar áskrifendur til þess að fá þennan þátt langt á undan öðrum og í raun þessa þætti sérstaklega samdægurs. En vindum okkur í málunum dagsins. Ég ætla að ræða konur. Mér finnst alltaf best að þegar umræður konur kemur til að þá er alltaf best að fá karlmenn í þetta. Reyndar mjög fyndið í dag þegar að, ekki í dag, það er minna af þessu núna eins og ég ætla að koma inn á þetta smá, að þá hefur alltaf verið sett í samhengi að hvítir karlmenn eigi ekki að vera að tala konur og það sem er svolítið sérstakt í þessu, þetta er alltaf sett í samhengi við nýlenduhyggju. Transmál er alltaf sett í samhengi við nýlenduhyggju. Svona málefni, jafnvel kjarabaráttu eru stundum sett í samhengi við nýlenduhyggju og einhvern veginn allt hefur verið sett í samhengi við nýlenduhyggju. Og þetta er gert jafnvel þegar að íslenskur veruleiki er skoðaður, þrátt fyrir það að við höfum enga sögu nokkurs konar nýlenduhyggju og reyndar þvert á móti þegar sagan er skoðuð, þrátt fyrir það ég sé ekki fara að reifa það nákvæmlega hérna. En það sem er svolítið sérstakt við andrúmsloftið í dag er að þetta og þessi hugmyndafræði er einhvern veginn á undanhaldi. Og ég verða að segja alveg eins og að það hefur tekið svolítið langan tíma fyrir þá sem að hafa verið svona að reka þessa stefnu hvað mest og lengst, hvað hefur tekið að langan tíma að gera sér grein fyrir þessu. Og ég náttúrulega spáði því fyrir ekki svo löngu að framtíðin yrði hægri sinnuð og náttúrulega í kjölfarið fóru fram breytingar, hvað er orðið langt síðan? Ég man nú ekki alveg nákvæmlega hvort það sé, ætla sé ekki svona 8-9 mánuðir síðan að ég spáði því og það hefur að mínum að raungerst þrátt fyrir það að svo hægri bylgja sé svolítið svona skrítin á mörgum sviðum, minna svona hugmyndafræðilegar varðar efnahagsmál en meira menningaleg og það er það sem mig langar að leggja sérstaklega áherslu í dag. Og mér langar líka að svara þeim sem að hlusta á þessa þætti en hafa svona hniftað eins í mig í samhengi við það að ég sé að ræða rosalega mikið menningamálin. Og þeir sem eru svona hugmyndafræðilegir andstæðingar hafa sett fram þær athuganir að maður sé að flytja inn þessa orðaræðu. Svona orðaræða er líka mjög sterkt hugtak sem ég ætla að koma inn á þetta smá, en að maður sé að flytja inn orðaræðu frá Bandaríkjunum. Þrátt fyrir að nákvæmlega hið sama sé að gerast í Bretlandi, við sjáum nákvæmlega hið sama gerast víðast hvar í Evrópu, á smærri skala sumstaðar eins og í Danmörku, þar sem hafa einmitt tekið til í útlendingamálunum sem að hefur verið, hvað ég að segja, svona stærsti hjalli ýmissa hægri flokka til þess að komast yfir út af því að fólk hefur verið smeygt við það að taka á þessum hlutum, að þá er eins og Nigel Farage í Bretlandi náð miklum árangri. En það sem að hefur kannski verið sérstakt að fylgjast með, langar með að segja síðastlina svona 3 mánuði og ég byrjaði að taka eftir þessu í sumar og ég hef átt nokkrar samræður við vinkonur þessi mál sem að snýr að svona hægri sveiflu kvenna. Það hefur alltaf verið vitað að karlmenn eru svona fyrstir til þess að fara á vagninn þegar kemur að einhverju svona hægri stefnu, maður er að sjá töluvert meira íhald, maður er að sjá ákveðinu svona bylgju kristni, sérstaklega hjá ungum drengjum sem að svona hnýta í biskupinn og annað, en núna virðist vera sem að konur eru byrjaðar að allavega tala þetta. Ég ætla ekki að segja að sé að vekja athygli á þessu, en aftur á móti þá hef ég fundið sérstaklega fyrir því eins og þegar að ég fekk og tók viðtal við Uglu Stefaníu að þá voru það mestmegnis konur
sem að vildu koma áleiðis einhverjum spurningum með athugunum sem ég reyndi að innvinkla inn í allt viðtalið, en mjög margar af þeim spurningum höfðu sérstaklega að gera með búningsklefa og ég hef aldrei lent í því. Ég hef núna búin að reka þetta podcast, ég held að fyrsti þátturinn hafi verið 2019 nóvember, þannig að þetta að verða komin, eins og segi, 7 ár, sem alveg svakalegur tími til að reka þetta, en ég get með sönnu sagt að stærsti basinn minn, það að segja hlustendabasinn, hefur verið núna ungir karlmenn, voru aðeins eldri, eða dreifingin eða miðgildi aldurs var töluvert hærra, en hefur aftur á móti verið að lækka. En konur eru núna líka í auknum mæli að hlusta samkvæmt tölunum, og ég veit ekki hvort það hafa verið að gera með þetta, ég hafa verið duglegur á samfélagsmiðlum eða hvað, en hins vegar hef ég aldrei lent í því að það séu fleiri konur sem að senda með spurningar heldur en karlmenn. Og nú hefur náttúrulega transbaráttan verið háð undir þeim formerkjum einmitt að það séu mestmegnis ungir karlmenn sem að hafa verið svona í mikilli andstöðu, var náttúrulega áður eldri karlmenn. Ég man þegar ég var til dæmis í háskólanámi að þá voru sko eldri karlmenn í flestum tilvekum ræddir í samhengi við einhverja svona léttvæga tortryggni. Það að segja að þetta væru karlmenn sem að stundum var jafnvel talað það væru svona að verða útdauðir og þessar svona hugmyndir með þeim. Það að segja íhaldsamar hugmyndir eldri karlmanna myndu deyja út með þessum karlmönnum sem að væru á röngum skoðunum varðar sérstaklega svona félagsvísindadeildir réttrúnaðarins sem að við þekkjum öll. Hlaðvarpið í samstarfi við Stöndu og mikilvæg fyrirtæki og eitt af því Poulsen. Poulsen.is til þess að skera hvað eina, hvort sem þú þarft að fara í bílrúðu skipti eða einfallega bílrúðu viðgerð, þá ferðu inn á Poulsen.is. Ef það stjarna í framrúðinni þá bara bókaru tíma á heimasíðunni, ferð með hann og hann tilbúinn samdægurs. Ekki vera með stjörnu í bílrúðinni, Poulsen.is, láttu græja rúðuna strax í dag. En núna þetta einhvern veginn að snúast við og það eru ungir karlmenn sem að verða hægrisinnaðri, en núna líka að mér finnst ungar konur. Maður að sjá ungar konur í þjóðbúningnum sem ég velti fyrir mér hvort það sé svona menningarlegt viðbragð við ákveðinni þróun í útlendingamálum og svona réttrúnaðarmálum. En það eru vissulega vísbendinga þegar að konur eru komnar mikið í þjóðbúninginn að það sé einhvers konar viðbragð, hvort að það sé með ráðum gert eða hvort það sé svona náttúrulegt viðbragð, veit ég ekki. En ég ætla að slá því hér fram að ég gerir ráð fyrir því að, og þetta kemur mér pínu óvart, að sko, konur og ungar konur verði hægrisinnaðri líka í þessari bylgju. Og maður hefur heyrt það svona útundar sér að datingmarkaðurinn sé orðin svolítið sérkennilegur. Ég man nú ekki hver var að tala um það, að markaðurinn væri orðin að konur, þetta sem ekki mín hugmynd, að konur hafi verið svona rosalega réttrúnað megin í lífinu en karlar orðin miklu hægri sinnaðri og þá væri svona datinglífið miklu erfiðara. Þið munið eftir þessu að þegar maður var að sjá svona myndbönd á samfélagsmiðlum þar sem að konur voru að kvarta yfir því að einhver væri að fara að kjósa Trump svona sérstaklega árið 2016 sem að komið fram myndbönd á samfélagsmiðlum þar sem að var sérstaklega kvartaði við því að á mökunarmarkaðinum væri fólk almennt séð að eiga í erfiðleikum við að ná saman, einfallega út af því að þeir sem að hefðu mætt á stefnumótið væru að fara að kjósa Trump. En núna þetta einhvern veginn allt í háa loft og orðið svolítið sérkennilegt og ekki bara þarna vestanhafs heldur líka hérna. Og í ljósi þessara svona menningargjár sem að ég heldur reyndar að sé að fara að minnka á næstunni út af þessum hugmyndafræðilegu breytingum, að þá líka bara áhugavert að hugsa út frá svona menningarlegu auðmagni. Þú veist, hvað til dæmis íslensk menning? Hverjar eru hinnar óskráðu reglur? Og var það ekki Björn Leví sem að spurði sérstaklega Alþingi hvar hann gæti fengið yfirlit yfir allar þessar óskráðu reglur? En þetta hefur til dæmis verið sett í samhengi við útlendingamálin sem ég held reyndar, og þetta það sem að mikið rætt við mig þegar ég á förnum vegi, þegar ég til dæmis sérstaklega tala við ungar konur, að þær hafi verið svona réttrúnaðar megin í lífinu lengi vel, stutt við Palestínu, stutt við inngildingu og stutt við fleiri svona mál varðar
kjarnaatriði félagsvísindana undanfarin ár en væru aftur á móti að finna fyrir því að samfélagið er að vera að breytast og að það væri þeim ekki til hagsbóta. Það er að segja að ungir karlmenn eru líklegri til þess að hafa komið frá öðrum menningarheim og að þær væru að finna fyrir því. Ekki endilega kannski í afbrotum en til dæmis eins og besta dæmið er náttúrulega bara leigubílamarkaðurinn sem er orðin þannig að ungar konur taka ekki leigubíl. Og þetta er ótrúlega fyndið og ekki fyndið en samt sérstakt að pæla í að við búum bara við þann veruleika. Ég ræddi þetta við mann úr ráðuneytinu daginn og hann sagði, er ekki orðið sérstakt að við búum við þann veruleika að ungar konur þora ekki í leigubíl. Bara það eitt og sér, þessi breyta, að konur þora ekki að stíga upp í leigubíl. Ég man þann veruleika að konur þorðu að stíga upp í leigubíl. Ég man þann veruleika þegar ég var endar sjálfur leigubílstjóri og maður bara hugsaði ekki einu sinni út í þetta. Og að ímynda sér að nú 6 árum síðar þegar maður núna löngu hættur reyndar að keyra leigubíl en fylgist ennþá með þessu, að einhver hefði sagt við mig, já, ungar konur náttúrulega taka ekki leigubíl. Og við erum búin að skapa þann veruleika að ekki bara að ungar konur eru svona smeykar við að taka leigubíl eða taka leigubíl í minna mæli. Það er bara orðin viðtekin venja að ungar konur taka ekki leigubíl nema þeir séu 2 saman og þá alltaf þeirra hreyfilsbíl. Ef einhver hefði lýst þessu yfir og einhver hefði sagt við mann fyrir nokkrum árum að þetta yrði veruleikinn sem við byggjum við, að þá hefðum við alltaf tekið í handbremsuna. En við erum rosalega góð í að aðlaga okkur að nýjum veruleika og það er sama í rauninni hvað taxihundir sýnir fram á, hvað þetta er orðið galið, það er sama hvers konar sögur við fáum á því hvað er að gerast á Reykjanesbrautinni, það er alveg sama hvað gerist í þessum svona heimi, að þá búum bara við þann veruleika að konur eru hræddar við að taka leigubíl og það er bara allt í lagi. Það er bara eitthvað sem við pælum ekki mikið í. Og þetta er ein af þeim breytum sem að ég tel og reyndar stærstu ástæðunum fyrir því að konur séu að verða hægri sinnaðar er út af því að eins og ein lýsti því fyrir mér, hún sagði bara, mér líður bara eins og það hafi verið logið að mér. Mér líður eins og það hafi verið logið að mér þegar það var sagt að með því að vera bara umburðarlynd og segja já við öllu sem að kom frá réttrúnaðinum og þá myndi líf mitt verða betra, að þá líður henni þannig allavega að það sé ekki raunin. Og fólk getur alveg sagt núna já, nei, sko, ástæðan fyrir því að ungir karlmenn sé að verða hægrisinnaðar og ástæðan fyrir því að ungar konur verði mögulega hægrisinnaðar er út af hlaðvarpum og þeim sem er að græða á því að tala þessi mál. Ég get lofað ykkur því. Núna hafandi verið örlítið í þessum bransa og hafandi reyndar haft miklar áhyggjur af því að ég myndi eiga erfiðara uppdráttar með einmitt að tala erfiðar hluti eftir ég fór svona í þessa sponsleið samhliða áskriftarleiðinni, að það er ekki arðbært að vera að tala þessi mál. Það er bara þannig og ég veit alveg að þetta er svona eitthvað ákveðið viðbragð þeirra aðalega sem að eru svona hugmyndafræðilega ósammála eða jafnvel hugmyndafræðilegar andstæðingar að segja þetta já, nei, sko, þetta er út af því að Þórarinn Hjartarson, hann græðir svo mikið á því að vera að tala menningatengd vandamál varðar múslima eða af hálfu þeirra sem að koma frá önnum menningabakgrunn. Það er bara svo mikill peningur í þessu. Það er stjórnlaust galið að halda þessu fram. Einfaldlega út af því að fyrirtæki eru ekkert svakalega spennt fyrir því að vera að moka peningurinn sínu bak við svona málstað. Þess vegna þarf ég líka að selja mig ódýrara heldur en aðrir. En ég náttúrulega talaði það og ég þreytist nú ekki á að segja það. Þeir sem eru að styðja við bakið á mér er ekkert að styðja við það sem ég er að segja. Þeir eru aftur á móti að styðja við það að sé tjáningafrelsi. Og svo ég haldi mig nú aðeins við þessa svona hugleiðingu sem að þessi unga stúlka bar fram það að það hefði bara verið svona logið að henni, að þessi svona hugmynd svona, já, femíníska baráttu, kynjafræðinar og annað hafi bara verið lygi. Þá til dæmis erum við með bara frábært dæmi, það var núna frétt í morgun sem að hafa að gera með kynlífsiðnaðinn. Það er að segja að það kom frétt þar sem að var
sagt að, ég getur nú bara að lesa þessu upp hérna fyrir ykkur, ákærðar fyrir að auglýsa vændi en ekki kaupendurnir. Og þarna sem sagt logn hjá Rauðu regnhlífinni. Rauða regnhlífin sem sagt baráttusamtök þeirra sem að vilja selja sig, eða vændiskonur, eða vændismenn. Barist fyrir því líka. Það er geggjuð pæling sem þegar maður spáir í út af því að tvær konur voru nýlega ákærðar á lögreglunni Norðurland Eystara fyrir að auglýsa vændi á heimasíðunni City of Love. Nei, ég held að sé nú í flestum tilfellum konum. Eru karlmenn mikið að selja sig? Ég bara gerir mér ekki alveg grein fyrir því. Konurnar eru báðar á kólumbískum og kólumbískar á fertugs og fimmtugsaldri og þær voru að selja sig. Ég reyndar mín afstæði náttúrulega svo að fullorðið fólk á að fá að ráða sínum eigin málum. Drífa Snædal hefur náttúrulega komið fram og sagt að að selja sjálfa sig er alltaf nauðgun. En ég ætla ekki að fara eitthvað djúpt og þessa grein. Það sem að ég vil bara benda á er að við náttúrulega munum árið 2021 þegar OnlyFans stemmingin svona bar sem hæst og þarna var náttúrulega Hanna Björg Vilhjálmsdóttir og Sigga Dögg átti einhverjum erjum í samhengi við kyrkingar og kenna börnum kyrkingar og þar fell ég svona svolítið Hönnu Bjargar megin það að það er ekki endilega verið að kenna krökkum kyrkingar en Sigga Dögg aftur á móti færir rök fyrir því að þau eru með internetið þannig að það þarf að líka að vekja athygli á því hvað er heilbrigð kyrking gerir ég ráð fyrir en það var náttúrulega rosa þegar allir Edda Falag var að tala við OnlyFans stelpur þar sem að það var einhvern veginn svona fært rök fyrir því í það minnsta að þetta er einhvern veginn bara svona frábær veruleiki og þú veist, þú fara að vera þinn eigin herra og þú veist, OnlyFans einhvern veginn sér til þess að passa upp á öryggið þitt og þetta er miklu betra út af því að þannig þarf ekki að leita í þriðja aðila sem að náttúrulega OnlyFans er. Að kaupa eða selja húsnæði er ein stærsta ákvörðun lífsins. Þess vegna skiptir máli að hafa ekki bara sölumann heldur ráðgjafa þér við hlið. Hlaðvarpið fjallar mikið húsnæðismál og því er það í samstarfi við þá færustu í geiranum hjá fasteignasölunni Pálsson. Pálsson fasteignasala leggur áherslu á persónulega þjónustu, fagmennsku og gagnsæi. Notast er við sérstaka ferla sem að tryggja það að bæði kaupendur og seljendur vita upp á hár hvernig að þessu er staðið. Allt frá undirbúningi myndatöku til loka sölunar. Boðið upp á fría ráðgjöf og verkfæri eins og eignavakt.is sem sér til þess að þú missir aldrei af réttu eigninni og verðmat.is sem hjálpa þér að taka upplýsta ákvörðun verð. Heimsæktu pálssonfasteignasala.is og fáðu þína persónulegu ráðgjöf strax í dag. En svo náttúrulega kom á daginn að allir sjá eftir þessu og þetta hafi verið ömurlegt sem að náttúrulega langflestir voru að segja. Þegar ef þú ert í að fara að selja þig þá hefur þú rétt á því að gera það mínum mati en aftur á móti þá get ég ekki sagt að þú hafir gott að því eða hvort að þú munir ekki sjá eftir því til lengdar og síðar. En þannig er svona ákveðin, eins og segi, togstreita sem að rifjast upp fyrir manni og einmitt þessi logn sem að logn, er þetta hán? Já, þetta er hán. Hán telur þörf á því að breyta þessu og lögunum. Kynlífsverkafólk er hrætt við að eiga samskipti við lögreglu og hún sem sagt, eða hán reyndar er önnur svona einkennileg, þetta er bara einkennilegt hugtak, ef ekki bara vera sammála það. Mér finnst þetta svona utan kynja tvíhugjunar vera svona hálf einkennilegt, en þessi einstaklingur allavega vill fara rök fyrir því að fólk eigi bara að fá að selja sig og svo koma aðrir sem að hafa verið svona þessari feminísku baráttu koma fram og sagt að þeir ekki að fá að gera það. Heldur er þetta alla kanta nauðgun og ástæðan fyrir því ég er að tala þetta er að þetta hefur náttúrulega verið svona þegar byrjaði að myndast ákveðna svona rákir í þessari stíflu að þá einhvern veginn losnar hún og hún er búin að losna vestanhafs. Hún er búin að losna í Bretlandi, hún er að losna maður sér svona ennþá einkennileg moment langar með að segja, eða svona ákveðin viðbrögð vinstrisins sem að byggja á því að réttrúnaðurinn sé bara ennþá á fullu skriði, en aftur á móti á gera náttúrulega allir sig grein fyrir því að þessi dellu hugmyndafræði er náttúrulega bara horfin sem betur fer, en
það eru svona rákir eins og í þessu, eins og í þegar, þú veist, þegar fólk var með hérna Black Lives Matter mótmæli hérna á Íslandi og maður og einhver svona önnur svona dæmi þar sem að samfélagi fer upp á afturlappirnar og gerir það algjörlega eða svona ótrúlega einkennilega. Og í þessu samhengi þá langar mig líka að tala svona sérkennilega leikjafræði réttrúnaðarins út af því að eins og Heiðar Guðjónsson hefur nú sagt hérna og örugglega annars staðar að þá var þetta náttúrulega alltaf hugmyndafræði sem myndi koma til með að falla. Þetta var algjörlega ósjálfbær hugmyndafræði. Hann setti þetta náttúrulega í samhengi við að þetta væri vinstrimenn, að blessun hægrimanna væru að vinstrimenn færi alltaf á hausinn. En ég man bara þegar ég var til dæmis í Bandaríkjunum og ég satt í tíma þar sem að var verið að segja sem sagt að alltaf þegar einhvers konar íhaldsmenn eða þeir sem að vera á hægri væng stjórnmálana hefðu svona, já, bent á einhvers konar vísindagreinar eða komið fram með einhver rök að þá ætti alltaf að mæta því með mikilli tortryggni einfallega út af því að þeir væru í rauninni alltaf að ljúga. Og ég man að ég spurði líka hvort að þetta ætti líka við vinstri sinnaða aðila og þá náttúrulega sagði kennar, já, auðvitað líka. En ég man aftur á móti á þessu augnabliki að þá gerði ég mig grein fyrir því að þetta yrði algjörlega ósjálfbært og þetta var árið 2017 þegar að réttrúnaðurinn var bara sem hæst og átti náttúrulega eftir að koma hérna. En ég var að lesa og ástæðan fyrir því að mig langar að tala svona menningarlega leikjafræði nákvæmlega þetta, af hverju þetta gerist og líka núna þegar þetta allt að hverfa frá okkur blessunarlega, hvað tekur við og hvað hægrið ætlar að gera við þennan sigur. Og ég var að lesa, ég kaupi mér oft hérna svona leikjafræði, hagfræði bækur. Þessir hérna Game Theory of Applied Economics heitir þessi, hún eftir Robert Gibbons. Og það sem merkilegt við þessar bækur ekki endilega að maður þurfi að skilja alla starffræðina sem að ég geri ekki eða ég nenni ekki að setja mig inn í hana, heldur eru oftast svona millikaflanir eru algjörlega frábærir í því að skilja það hvernig leikjafræði virkar. Það er að segja að þú þarft ekkit endilega að þú þurfir að skilja hvert og eitt einasta dæmi, heldur þetta bara meira það að þú skiljir grundvallar reglur leikjafræði. Og það sem ég var að lesa hérna kafla 1 sem heitir Static of Complete Information og það sem að rann svolítið upp fyrir mér þegar ég var að lesa þetta, ég ætla ekki að lesa eitthvað endilega upp úr þessu fyrir ykkur, heldur bara að lýsa því, það er svo fjallað það hvað gerist þegar að leikir eru háðir undir formerkjum þess að við höfum fullkomnar upplýsingar. Hlaðvarpið er í samstarfi við fyrirtæki sem hafa reynst mér vel og eitt af þeim er Happy Hydrate. Happy Hydrate veitir þér öll þau steinefni sem þú nauðsynlega þarft á að halda. Ég var alltaf skeptískur á það hvort það væri gott yfir höfuð að vera að taka einhvers konar viðbótarefni, en eftir að ég byrjaði að nota Happy Hydrate hef ég einfaldlega orðið betri maður. Mér líður betur, kem meira í verk og dagurinn verður einfaldlega betri. Þetta er dagskammtur af C-vítamini, engin gervisykur, dregur úr þreytu, inniheldur nauðsynleg vítamin og bara heilt yfir frábært. Því mæli ég eindregið með því að þið notið Happy Hydrate og skál fyrir því. Og það er bara svona mest basic hugmyndin af leikjafræði, það er að segja grunnskilningur okkar þá að ég viti hvaða forsendur liggja að baki ákverðunar andstæðings eða annars aðila sem líka að taka keimlíka ákverðun. En ástæðan fyrir því ég nefni þetta sérstaklega hér er að við vitum núna til dæmis að þegar að einhverju er troðið ofan í kokið á fólki að þá myndast andstæða og það sem kannski sérstaklega einkennilegt að fylgjast með núna þegar réttrúnaðurinn er að falla er hversu mikið þetta kemur fólki á óvart. Að þetta skuli ekki hafa virkað að troða öllum þessum hugmyndum ofan í kokið á fólki og að það myndi bara koma til með að segja já og amen og bregðast ekki við, er einhvers konar afleikur sem að ég held að muni skrifast í sögubækunar sem sérkennilegasta samfélagslega þróun sem að við höfum séð. Og þá erum við að tala það til dæmis að það séu til mörg kyn. Athugið það til dæmis að ekkert af því sem að við höfum bara að fylgjast með í samhengi við það hversu mörg kyna eru hefur að gera með það að fólk eiga að skilja hversu mörg kyn eða þá að þessi nefnd yfir höfuð fleiri kyn.
og þú þarft ekki að vera mjög talnaglokkur einstaklingu til þess að gera grein fyrir því að þegar einhver segir að fyrir hendi séu fleiri heldur en x af einhverju ákveðnu fyrirbæri að þá ættir þú að geta sagt já ok, hvar eru fleiri, hver eru þessi fleiri, en það er aftur á móti ekki fyrir hendi, heldur erum við með svona astrogender og einhver svona skrítin gender sem eru á einhverjum sérkennilegum síðum á samfélagsmiðlum. Þess vegna líka bara fólk mjög erfitt með að trúa þessu. En ég ætla að spila fyrir ykkur, það var hérna Þorsteinn Vaff var að gefa út nýjan þátt í dag og það eru jólin. Þegar að þessi maður ásamt sentilmenninu, honum Hauki Braga, koma með nýjan þátt. Það eru jól einu sinni, eða hvað, ég held að sé einu sinni viku, eða einu sinni 2 vegna fresti. Þegar að þessi þættir koma þá er þeim stungið í tækið og það er poppað. En hérna, ég sérst ekki búin með hann þátt. En þetta er nýjasti þátturinn þeirra og hann kom út fyrir einhverjum örfáum klukkustundum og ég ætla að spila fyrir ykkur lítinn bút þar sem að Þorsteinn er að útskýra fyrir Hauki Braga anti-gender movement sem að er sem sagt ég ráð fyrir einhver sem að segir hérna já, nei, ég held að það sé ekki rétt það sem að þú ert að segja í öllum öðrum fræðum, í öllum öðrum tilvikum samfélagslega að til dæmis þegar einhver segist ekki eða segir að Milton Friedman hafi haft rangt fyrir sér allt eða þegar einhver segir að Reagan Economics eða Reagan hagfræði hafi verið röng að þá tel ég það ekki verið rétt ef einhver segir að marxismi hafi ekki virkað fyrir nein samfélög að þá tel ég persónulega að það sé rétt en aftur á móti þegar að það er verið að ræða kynjafræði þá er það alltaf eitthvað sem á að vera horft á með tortryggni. Einhver er með svona, já, langar maður að segja ósvífið markmið. Það er að segja að þetta sé sjálfkrafa sko, þessi maður er ekki bara ósammála, heldur er þetta vond manneskja. En ég ætla að spila fyrir ykkur stuttan bút og ég er enda með nokkra búta, já, þetta er svona 2-3 bútar úr þessu hlaðvarpi sem ég langar aðeins að setja í samhengi við það sem ég er að ræða hérna. Armur að þessu anti-gender movement, þessi orðra, þessi stemning sem hann er að lýsa í samfélaginu og ég fór bara aðeins að skoða þetta og googla og hérna og fann viðtal, ég var semst að leita að einhverju, þú veist, hvernig hefur svona okkar helsta fræðifólk í kynjafræðum, heimspeki og hérna mannfræðinni, Kate Mann, Judith Butler og fleiri svona kanónur í fræðunum. Ætlar að spyrja mig? Ég bara pæla hvort hann hefði ekkert viljað breyta nafninu sinni í Kate Woman. Þú voru að spyrja hana? Já, bara pæling. En Judith Butler hérna er bara, þú veist, já, hún er bara, eða hán, hérna, það er nú ekki að miskynja prófessorinn í kynjafræðum. Það er sko they á ensku, erum við ekki að tala um, þá notum við kyn hlutlaust fornafn. Ég hefði haldið það, en okay. Ég er engin kynjafræðingur, sko. Nei, ég er svokallaður kynjafræðingur. Já. Og ég ætla svo sem ekki að leyfa ykkur að heyra hennan brot úr viðtali við Judith Butler en aftur á móti er hún svona sá kynjafræðingur sem hefur hvað þessi mest svona hljóðs varðar mjög mikið af þessum réttrúnafræðum en það sem mér langar að staldra við bara er þessi hugmynd orðræðu. Það hefur alltaf verið sko talað umræðu í öllu öðru samhengi. Það er að segja að þegar að við erum að tala einhverju tiltekin mála þá er það umræða það hvort að Milton Friedman hafi haft rétt fyrir sér, hvort að Hayek eða Keynes hafi haft rétt fyrir sér og þar fram eftir göttunum. Hvort að til séu fiat peningar og hvort að peningaprentun hafi áhrif á verðbólgu, hvort að sem að hún alltaf gerir en aftur á móti þá hafi verið svona nýstárlegri hugmyndir hérna peningastefnu sem hafa fært rauk fyrir því að þetta sé ekki endilega peningaprentun heldur einhver aðrir kraftar sem að valda verðbólgu sem er skrítin að þú spyrir mig en aftur á móti það hafa verið umræður þetta en þegar að hugtaki orðræða er notuð og ég veit ég hef sagt frá þessu áður en mér finnst mikilvægt að hamra þessum punkti út af því að fólk þarf að vera vakandi fyrir því þegar að þetta kemur til tals að þá er þetta eitthvað sem er ekki til umræðu. Orðræða er sjálfkrafa eitthvað sem að á ekki að vera til umræðu út af því að það er búið að loka fyrir þá umræðu.
og þetta kemur bara frá svona þessum réttrúnafræðum. Þú hefur aldrei heyrt orðræðuna hagfræði, það ekki til orðræða innan fræða rekstrarhagfræði, það ekki til orðræða innan heilbrigðisvísinda. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem hafa sett svip sinn á íslenska menningu og eitt þeirra eru Bæjarins bestu pylsur. Ég og þú vitum alveg að þegar við fáum okkur pylsu sem ekki frá Bæjarins bestu og þá vildum við að svo væri. Það segir það í orðinu, þetta eru Bæjarins bestu pylsur. Þið vitið það, ég veit það, skellið þessu hlaðvarpi í eyrun, farið á næsta sölustað og kaupið ykkur tvíhleypu ásamt einhverju góðu að drekka. Orðræða á bara við félagsvísindi og þetta notað sem hugtak og þetta ákveðið valdahugtak, svolítið eins og ég held að oft á tíðum hán sé, sem að ég að ná valdi á umræðinni án þess að þurfa að takast á við þinn hugmyndafræðilega ágreining. Og þetta held ég að sé að gerast í síauknumæli, að það sé alltaf verið að búa til ákveðin svona hugtök, það svona það sem að Jonathan Haidt hefur kallað goalpost shifting eða svona markmiða breytingar endalausar, þar sem að fólk þarf ekki að færa rök fyrir sínu máli út af því að mín sjálfsupplifun hefur verið X og Y og þar að leiðandi átt þú ekki að eiga rétt á því að vefengja mína upplifun. Og þetta var náttúrulega meira í Bandaríkjunum þegar að þeldögt fólk var að tala, maður upplifði þetta sjálfur í sínu háskólanámi, að þegar maður færði rök fyrir einhverju sem var jafnvel rök fyrir hinu gagnstæða í sögulegu ljósi, að þá var sko þeirra sjálfsupplifun, og við erum að tala bara eitthvað krakka skýta, einhverja 18, 19, 20 ára krakka sem voru að færa rök fyrir sínu máli með því að vísa til eigin upplifunar á einhverjum tilteknum atburði sem hafa gerist áður en þau fættust, að þá var það einhvern veginn sko, já, nú skulum fara nú varlega í það að ræða þessi mál út, því að þessi manneskja nú frá því landi sem að þú ert að tala og hvað ég gera við þær upplýsingar? Það ekki rök í neinu máli að segja að manneskjan sé X eða Y, en þetta hefur aftur á móti komið með ákveðin svona hraðbyr eftir að svona hið pólitíska varð persónulega, eða persónulega varð pólitískt, sem að hefur einmitt komið með svona þessum kynjafræðum að öðru. Og mér langar reyndar að ljúka þessu einmitt á myndbandi sem Kristoffer Hitchens að tala um það hvaða afleiðingar það muni koma aftur afsakið ef að við förum að gera hið persónulega pólitískt. Just wait a few seconds. That's the next thing that's going to happen. Right. Well, we've been the waiting for a movement for a long time. infantilizing I was talking about is going to happen. Men will say, well, if women can go to the dean if they feel they've been felt up or whatever, I'm going to start complaining too. Everyone's going to start being a victim. Have the Menendez Men will brothers. want a share in the victimhood business. It will be unstoppable and completely negative. I do think very that boring. What I remember was violently resisting, all of us, different ways, the idea that the university could be in loco parentis, as it wanted to call it. So the university would play the role of your parents. And if you had a beef against another student of any kind, it was considered kind of babyish to want to go to the dean the entire time and complain about your feelings. But now it seems to me that not just on sexual matters, but on quite a lot of other things lumped under the heading of correctitude, everyone in the university seems to want to have more authority over themselves, to have more complaints procedures, to have more therapy and more litigation. And I would say, for heaven's sake, there's enough of all that in the wider society as it is. And you can't justify this by reference to microorganisms, I'm sorry to say. It's not viruses that are making people behave this way. It's a regression to infantilism that's going. She's a great subject. Sex is a great subject. Right. Women are, in male conversation, a tremendous subject. I'm told the same is true the other way around. Well, she did make that point about Subjectification. In other words, if people talk a bit less about themselves and how the personal is political and the whole area of contestation is all to do with their own psyche and their own needs and dreads and feelings, and a bit more about society and others, I think we might get on a lot better. En sko, þannig einmitt Þorsteinn Vaff og maður með sólgleru inn í dökku hlaðastúdíói sem heitir Haukur Bragason að ræða þessa hluti einmitt að orðaræðan orðin svo vond sko, það orðaræðan og þá líka sko verið að skapa ákveðina ramma, svona ákveðin, lefum mér að kalla þetta svona Gísla Marteins væðingu, það að segja að þú veist alltaf drullega við Gísla Martein fyrir það að vera með sama fólki og eitthvað þannig, en það sem svolítið áhugavert að þetta svona innan ákveðins ramma, það að segja umræður mega eiga sér stað, því með segja hvað sem ykkur gefur frjálst orðið, en við vitum samt alveg hverjir svona hugmyndafræðilegu annmarkanir þú veist að það ekki rétt að segja þetta hérna og
þetta ekki eitthvað svona náttúrulegt, þetta hefur ekki svona organíst komið eins og óskráðar reglur varða menning og annað. Þetta ákveðin svona hugmyndafræðilegu rammi það að eitt orðaræða og það ekki umræða. Og orðaræðan ekki til umræðu. En höldum aðeins áfram með þetta og spjöllum svo meira. Það algjörlega búið að ná að skera á að það sem að þau segja og gera hafi særandi afleiðingar hafi afleiðingar að sem sagt, fólk ekki bara upplifa ofbeldi heldur verður það fyrir ofbeldi. Já, og líka bara útilokun. Skilji ekki að það sé að beita ofbeldi með bara orðræðu, sko. Já, bara með því að spurja spurninga. Akkurat. En þetta ekki sko af því að, ok, hún heldur aðeins áfram, hún að tala þetta svona intellectual, þú veist, svona andstætt í rauninni háskólanámi, sérstaklega tiltekna háskólanámi. Það svona hluti af þessu hreyfingu. Já, og sko hluti af þessari hreyfingu, ef ég að skilja hugmyndina þessa hreyfingu rétt, líka bara svona andóf gegn það sem að það kalla þá mennta elítuna, sko. Og þannig fannst mér að vera alltaf, upplýsandi að einmitt að hugtakið bara spyrja spurninga sé sett fram með ákveðinni háðung, út af því að það sem hefur náttúrulega verið hvað best fyrir vestrænt lýðræði og vestrænt samfélag og vestræna menningu og allan þann menningararf sem okkur endar þykir einkennilega lítið væntum en samt sem aður í auknum mæli meira. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem veita úrvalsþjónustu og eitt af þeim alvöru bón. Við skulum bara vera hreinskilin, ef þér þykir vænt bíliðin þá læturðu gera þetta almennilega og það nákvæmlega sem alvöru bón gerir. Ferð með bíliðin, hvort sem það eru alþrif, djúphreinsun, mössun eða hvað eina, þá skellur þér á alvöru bón og lætur degra við bíliðin. Farðu inn á vefsíðuna og tryggðu þér 10 tíma klippikort, þá þarftu bara ekkert að vera að pæla í þessu. Alvöru bón, kíkið á þetta, þið verðið ekki fyrir vonbrigðum. Það hefur verið út af því að við erum að spyrja spurninga. Tokki vel, ég tók þessa bók með, ég ætla að fjalla aðeins meira hana, en ég gera það kannski bara næsta hætti. Tokki vel, skrifa þess að Democracy in America. Það sem hann einmitt fjallar nákvæmlega þetta, að það sem var náttúrulega betra í Bandaríkjunum heldur en víðast hvar annars staðar var að fólk mátti spyrja spurninga, fólk mátti vera með efasemdir, fólk gat trana sig frammi. Og þetta náttúrulega eitthvað sem að við höfum að mínum að þið virta vettu. Þetta ástæðan fyrir því ég tala svona mikið menningu nákvæmlega út af þessu. Það að segja að það sem að vandinn hefur verið, og ég veit ég hef nefnt þetta 100 sinnum, bara hægri menn gáfust upp á menningu og í skiptum fyrir það að vinstri væri ekki að skipta sér efnahagspólitík. Og það náttúrulega bara eitthvað sem að veldur ákveðinni tregðu innan kerfisins alls. Það að segja að þú getur ekki verið með efnahagslegt frelsi ef þú ert ekki með pólitískt frelsi. Og pólitískt frelsi kemur náttúrulega fyrst og fremst úr menningu. Það að segja að ákveðin stjórnmála menning hér sem byggð á óskráðum reglum og skráð á skráðum reglum og byggist á skráðum reglum segja. En við höfum virt þetta vettu og svona senasta bókin sem ég langar að fjallum Vision of the Anointed sem að ég reyndar af öllum þessu bókum sem ég búin að vera að benda á algjör skildulestur en þetta að sjálfsögðu Thomas Sowell sem að ég mjög mikill aðdáandi að en þarna kemur hann í rit alveg ótrúlega áhugaverðum og tímalausum tilhneigingum mannkynsins sem að við höfum náttúrulega verið að fylgjast með bæði í þessum réttrúnaði en líka bara við horfum aftur í söguna. Og hún byggist sérstaklega á því sem að einmitt Þorsteinn Vaff og Haukur Bragason að ræða þarna undir lokin sem náttúrulega það að allt sem að þeim finnst og allt það sem að þeir tala fyrir útrætt. Það bara verið að spyrja spurninga. Nei, það snýst það að við fáum að vera og vekja athygli á einhverju sem að við í fyrsta lagi í flestum tilfellum náttúrulega höfum áhyggjur af varðar allir með útlendingamálin en líka það sem að við bara vekur athygli varðar menningamál í sambandi við kynhneigð og annað. Það bara eitthvað sem að vekur athygli og ég var náttúrulega eins og segi, mér varst mjög gaman að tala við Uglu Stefáníu og mér finnst hún líka bara, ég ber ákveðna virðingu fyrir henni, ég ber virðingu fyrir þeim sem að nenna að vera standið að skipta kyn en hins vegar þegar að vera að ræða hormónameðferðir á börnum þá segi ég nei takk og þegar að verið að tala það að einhver bara
klæðir sig í kjól og segir hérna að núna sé hann kona án þess að fara inn nokkurs konar aðgerðir eða annað, að þá finnst mér það ekki vera eðlilegt. Mér tel að það sé bara ekki haldbær rök fyrir því að ég eigi að kalla þig konu. Aftur á móti má náttúrulega biðla til mín að kalla sig konu og ég get alveg orðið við því, en þið sjáðu líka bara eins og í þessu viðtalið hana, ég held að Þorsteinn Waff miskynji Judith Butler sem greinilega hán í dag, miskynjar hann örugglega 4-5 sinnum og þú veist, það svona hlutir sem bara fólki finnst ótrúlega skrýtnir. Það var ekki til sem hét hán fyrir nokkrum árum, en núna talað það eins og þú sért bilaður fyrir það að telja að það sé ekki til. Þetta bara skrítið, en eins og segi, ég er búinn að vera að fara á smá svona fyrirsjáanlegt rant að einhverjum finnst. Hlaðvarpið í samstarfi við heitirpottar.is, hvort sem þið vantar saltvatnspott, hitaveitupott, kaldan pott, sánuklefa eða hvað eina í heita pottinn, þá ferð þú inn á heitirpottar.is og lætur græja þig. Þjónusta og uppsetningum all land og nú jafnvel hægt að fá sér smíðaðan sánuklefa, þar sem að þú færð sánuna nákvæmlega eins og þú vilt hafa hana. Það ekki hægt að setja verðmið á heilsuna eða samverustund með fjölskyldunni og því mikilvægt að huga að báðu og það nákvæmlega það sem að heitirpottar.is auðvelda þér að gera. Hvort sem þú ert að endurnýja gamla pottinn eða gera þetta frá grunni, þá getur þú sendt skilaboð á netinu eða bara einfaldlega kíkt í verslunina að Fosshálsi 13, en þar opið alla virka daga milli 10 og 17 og á laugardögum milli 10 og 14. Ekki drolla við þetta, þú veist að þið langar í heitan pott og sánu heimtíðin, heitirpottar.is, græja þetta fyrir þig. Mér finnst alveg bara mikilvægt að negla alla þessa punta. Mér finnst alveg mikilvægt að halda áfram að tala um þetta því að menningin eitthvað sem á svo ótrúlega mikilli hreyfingu að ég tel að þrátt fyrir það að maður sé að endurtaka marga af sömu punktunum að þá bara mikilvægt að halda þessu til streitu. Það eitthvað að breytast og konur, eins og segi, að verða hægrisinnar núna sem að mér þótti vera mjög sérkennileg þróun og mér varst reyndar ef ég var hreinskilinn að þrátt fyrir það að ég hef sagt að sko framtíðin hægrisinuð að þá hefur það komið mér svakalega óvart hversu ótrúlega hratt það hefur gerst. Það nánast eins og þetta hafi bara gerst yfir nokkra mánuði og ennþá að gerast í síauknum mæli og núna eins og ég segi þegar að konur virðast ætla að verða hægrisinnaðar líka að þá munum við örugglega sjá þetta því að hvað var að segja tilhneigingar ungra karlmanna sérstaklega hreyfist og hrærist í kringum eftirspurn kvenna að þá mun jafnvel þessi hægrisveifla koma til með að aukast ennþá meir og þá náttúrulega líka mikilvægt að spyrja sig hvað hægri menn ætla að gera við alla þessa orku, hvað ætli að gera við sigurinn, hvernig mun þessi sigur líta út og hvernig mun samfélagi líta út í kjölfarið. Þetta eitthvað sem hefur ekki verið svarað, en eins og segi, ég fagna því að hérna konur séu meiri í þjóðbúningnum og séu kannski aðeins íhaldsamari varðar útlendingamál og annað, en eins og ég hef nú nefnt hérna áður, eins og margt af þessu sem ég er búinn að vera að segja að líka auðvelt að missa boltan í því þegar maður búinn að einhvern veginn að byrja að nálgast markið. Það auðveldara líka, þó svo að hægri hafi unnið, þá miklu stærri spurningu svarað hvað þeir gera við hennar sigur. En bara eitt svona rétt í lokin, ég tók hérna eftir að kanslari Þýskalands hótar sniðgöngu Þýskalands ef að Ísrael verði reknir úr Eurovision og það eitthvað, ég veit að það eru hræddilegir atburðir eiga sér stað í Ísrael, aftur á móti kenni ég Hamas fyrst og fremst þær viðbjóðslegu vendingar sem eiga sér stað, þrátt fyrir það ég telja að Ísrael séu að ganga of hart fram eins og ég hef nefnt nú áður, en ef maður svona setur það aðeins til hliðar og hugsaður Maggastín þarna úti á einhverju svona selfie flotilla dæmi, það að segja svona don't forget about me today hérna báti á leiðinni til Palestínu. Hlaðvarpið í samstarfi við fiskhúsið.is. Fiskhúsið.is heildverslun fyrir veitingamenn sem vilja það ferskasta og það besta fyrir sína kúnna. Hvort sem það fyrir veitingareksturinn, hótelreksturinn, mötuneytið eða hvað annað, þá ferðu inn á fiskhúsið.is til að sjá það gríðarlega úrval sem að strákarnir hafa upp á að bjóða. Ef að þú vilt hið ferskasta og hið besta, þá gerir þetta sjálfsögðu almennilega, ferðin á fiskhúsið.is. Það ekki til sú spurning sem að strákarnir hafa ekki svarið við, þannig enn og aftur,
fiskhúsið.is til að fá ferskasta og besta fiskinn á landinu. En það sem að mér þykir rosalega gaman að fylgjast með þessi svona mikrokosmos menningarbaráttu varðar Eurovision og við erum að sjá núna að kanslari Þýskalands búin að segja að ef Ísrael verður reknir út þá dragi Þýskaland sig úr keppninni og ég held ekki Þýskaland einn af þessum aðilum sem að fjármagnar keppnina og þess vegna fá þeir að komast í gegnum forkeppnina án þess að þurfa að ágera því að við erum náttúrulega búin að eða einhver stjórnarformaður í RÚV eða stjórnarmaður í RÚV búin að segja að við ættum að draga okkur á keppni allir svona, því að Eurovision svo woke keppni í grunninn þetta ótrúlega mikið af svona samkynhneigðum karlmönnum sérstaklega og svona hinsegin baráttu keppni og hinsegin baráttan hefur verið stórkostlega einkennileg varðar allt það sem hefur verið með Palestínu og Ísrael að gera út af því að náttúrulega eini staðurinn sem öruggt að vera samkynhneigður í Miðausturlöndum nánast Ísrael fyrir utan kannski nokkra aðra staði en svo erum við einhvern veginn með LGBT fólk sem mest á móti Ísrael og kannski fólk með sínu rök gagnvart því en að cancela Ísrael úr Eurovision veistla út af því að ég náttúrulega tel að Rússar eigi að fá að taka þátt í Eurovision ég held að svona menningarlegt talsamband sé gríðarlega mikilvægt sérstaklega þegar það hefur ekki með fjármagn að gera sem að geta þá fjármagna stríðsrekstur og annað en fólk eitthvað reynir að segja að þetta sé nei, þetta einhvers konar staðfesting á réttmæti innrásar ef að einhverjir svona nokkrir samkynhneigðir í flestum tilfellum aðilar geta farið á einhverja keppni í Eurovision og þetta eins og þetta svo mikil veisla að sjá fólk takast á við þetta svo svona fólk sem heldur sig mest frammi í því að vera mest peppandi fyrir Eurovision svona, nei við erum að draga okkur keppni hvað heitir það? Júres það heitir eitthvað til íslenskt nafn yfir þetta svona Eurovision aðdáendur á Íslandi þeir vilja allir að við einhvern veginn draugum okkur keppni en núna þegar Þýskaland sem ég held að sé stærsti fjármagnarinn eða að segja kemur með mesta fjármagni ætlar að draga sig úr keppni að þá verður svo mikil veisla að fylgjast með því hvernig fólk tekst á við þetta ætlaðu það bara að hætta við Eurovision við kannski sendum við bara Bashar Murad munið það, við ætluðum að senda Palestínumann fyrir okkur í Eurovision og hann lenti í öðru sæti og ég var að hlusta útvarpið daginn og þar einmitt Felix Bergsson að tala sérstaklega hann í samhengi við ákveðna svona frelsisbaráttu en það einhvern veginn að telja okkur í trúum að við myndum koma til með að leysa baráttu Hamas og Ísraelsmanna með því að senda Palestínumann til hvar var það, ég man það ekki í Eurovision, hvort það var ekki Ísrael að það þóttu mér alltaf mjög fyndið en nú ég byrjað bara að rambla vonum þess að eiga góðan mánudag kæri áskrifandi og ef þú ert ekki áskrifandi þá ferðu inn á parturs.is/1pæling og færðir áskrift þar 990 krónur, það ekkert þú getur ekki fengið lítinn Subway fyrir það sem áskrift kostar og ég ætla ekki að láta verðbólguna hækka verðið, heldur ætla ég bara að sannfæra þig með því að fara rök fyrir því að þetta er ódýrasta sem þú getur fengið og ég vona að þú njóti þess að hlusta en það miklu betra að hlusta sem áskrifandi út af því að þá getur þú náttúrulega bara sett þetta í þennan eigin hlaðarsveitu hvort sem það Apple Podcast, Castbox eða Stitcher og hlustað á þættina þar og fá uppfærslu hvenær sem en þá fara það líka án auglýsinga sem náttúrulega algjör veisla út af fyrir sig en Drífa.is, Happy Hydrate, Fiskhúsið.is, Bæjarins bestu pilsur Pólsen bílrúðuskipti, heitirpottar.is Alvörubón og Pálsson fasteignasala.is Þetta þeir aðilar sem að sjá til þess að og meðal annars að sjálfsögðu áskrifendur enn sem komið stærsta einstaka tekjulindin en þessir einstaklingar aftur á móti styðja líka við bakið á mér og styðja við bakið á þér og styðja við bakið á okkur öllum í því að viðhalda tjáningarfrelsi á Íslandi sem að það eina sem að skiptir máli þegar öllur á botninn hvolft. Ef við erum með tjáningarfrelsi að þá höfum við frelsi til alls annars, ef ekki að þá höfum við ekki. Takk hérlega fyrir að hlusta og njótið dagsins.